Un felis mainta, bon bini na otro edicion di nos mainta. Nos ta djaluna awe djesun di mei. Pa nos ta placer di ta kinan hunto cu bo pa nos presenta bo otro edicion di nos mainta. De nomber di Smith and Doll. Ami coge, ami coge, ami coge. Sigur, no? Let mi pone riba mi teblacho rato, sina ki masha dushi mes. Un dushi koffie mainta di Smith and Dollars ta baha bon. Aki rato nos ta proost hunto cu mi colega Xiomara tambe. Awe nos tin un programa dedica na un un condicion di salud hopi hopi importante cu hopi hende no tabata sa di dje. Ami mes tampoco no tabata sa di dje te ora cu Miami a confronta pa tende e informacionnan y e ta hopi interesante pa nos pa papia riba riba esaki papiando Ku dòkter ku lo ta presente, nos lo papia ku algun pashènt ku ta sufriendo di esaki i e meta tras di esaki tabata pa asina ki trese konsientisashon di e situashon di salud aki. Un kondishon ku ta un poko ferfelu, un kondishon ku te ainda sientifikamente no por haña sa dikon i pakiko esaki ta molestiá bo muskulonan, bo nervio, e ta molestiá diferente Partinan di bo kurpa ku bo ta bisa bo ta ègt manera ta loko so bo no ta bira. Si no ta kedao pendiente ki rato nos ta bai kombersá riba e detaye aki. E e yama e ta dispensá mi si mi por lesa robes, pero mi ta purba di hasi e mas posibel, fibromialgia, fibromialgia. E ta un fenomeno ku hopi hende no sa di dje. Pero aki rato nos ta kombersá pasobra awe e tema aki ta dediká na esaki pasobra mañan ta Dia Internashonal ku ta rekonosé tur esnan ku ta sufriendo di esaki i buskando un kura pa esaki. Tin òf no? Nos lo tene di dòkternan tambe ku ta kinan presente pa nos por kombersá riba esaki. Ayera selebrashon di di mama, hopi a sa di sali i selebrá huntu ku nan sernan kerí, esnan tambe ku a bishitá nan ser kerí ku ya no ta huntu ku nos mas. Naturalmente e mihó kos ta hasi bo orashon manera tur dia. Un pabien na kada un di bosan ku awe ta kumpliendo un aña mas di bida we. Dios duna papa Dios duna boso e bida i amor i salud pa bo kumpli hopi mas aña di bida i ora bo lanta mainta kòrda semper di gradesí Papa Dios pa un dia nobo ke ta duna bo. Pabien na kada un di bosnan, pa nos ta un plaser hasi esaki pa boso, habriendo un siman nobo. Nos ta bai di biaha pa nos wak kiko ta kiko di nos tempo, ora nos ta bek, nos ta kuminsá pa bo ku tur detaye. Kondishon di tempu por kambia entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki. Datonan ilustrá tur ta averahe. Fuente di informashon ta Meteo Aruba i otronan. E informashon aki ta varia riba diferente plataforma di tempu. Temperatura real sperá awe tin un máksimo di 31 grado, loke nos kurpa ta sinti ta hopi mas. Biento awe suplando generalmente duro i por presentá ráfaga di biento mas duro. E dia ta entre nublá i solo solo. Despues di e introdukshon nos tin e detayenan pa bo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Bon dia i un felis siman. Awe ta djaluna djesun di mei. Esaki ta e pronóstiko general despues ku solo a sali awe meinta djeseis minüt pasá di seis. E sensashon di kalor awe ta varia entre 31 grado Celsius mainta seis or te na un máksimo di 36 grado entre diesdos or di merdia pa tres or di atardi. E preshon atmosfériko riba Laman Atlántiko ta halto i kombiná ku e preshon abou den e área di Colombia ta motibu ku e fluho di aire ta keda supla for di direkshon oost pa henter e siman aki hopi duru. Pa awe, durante dia e forsa di biento ta varia entre 30 pa 41 kilometer pa ora i por sinti ráfaga di biento ku por yega pik 58 kilometer pa ora. Humedat ta keda halto. E dia tin generalmente basta nubia ku lo pasa den nos region i solo lo keda dominá henter e dia te ora e baha. Ku e kondishon aki nos no ta spera yobida di importansia. Pa loke ta e stof di Sahara, for di awe mardugá nos islanan ABC tin molèster di e stof di Sahara atrobe. Ku ta pasando den nos region ta mustra ku e konsentrashon di e stof lo ta mas fuerte banda di e djarason aki. Presencia di e stof ta afecta e calidad di aire. Durante e siguiente dos dianan e calidad di aire cu nos ta respira ta riba un nivel modera. Tur esnan cu tin condicion respiratorio sensibel ta keda avisa pa tuma extra precaucion pa e fenomeno aki. Solo ta baha awe tardi, kuater minuut pa shete, i esaki ta e situacion di tempo awenochi i ta balido te meianochi. Despues cu solo a baha, nos a drenta den oranan di anochi cu forsa di biento ta keda duro. Apesar e condicion di biento aki, e sensacion di calor ta notabel. Tin basta nubia den region, pero no ta spera yobida. Manera nos sa, e dianan aki biento ta duro, Meteo tin un aviso cu ta keda valido. Pa operadornan di boto chikito mester bai cu cautela na e partinan oost te noordwest di costa cu presencia di olanan entre cuatro pa seis pia. Prome cu nos despidi, esaki ta e pronostico pa mayan djamars 12 di mei den dia y anochi. Ku e datonan bálido pa nos tempo pa awe i un bista loke ta e situashon di tempo pa mayan djamars, mi ta dispidí ku e mihor deseonan pa bo tin un bon siman. I nos ta topa bèk djarason 13 di mei. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta bek den nos manita danki pa ta hunto cu nos asina contento cu abo tambe awe ta compaña nos den edicion special cu aki rato nos ta bay scucha di tur expertonan den cas pa conta nos un poco di e enfermedad akinana kico tur ta sintomanan con bo ta wak bo ta diagnostica esaki kico tur ta tratamentonan pa esaki y con pa biba cune. Anto awe nos tin Lisette, kende por cierto mi kier gradici pa trece e tema importante aki dilanti y por cierto abo tambe cu ta wak nos e momentonan aki bo tin cierto tema, peticionnan special cu bo kier pa nos trata, nos ta hinke den otro hunto cu bo y hunto cu expertonan pa asina nos por trece hopi mas conocemento pa nos hendenan. Bo sa, ami ta gusta e parti mas tanto ora nos por contribui na trece informacion valioso. Mas bo sa, mas miho e ta. Lisette, hopi danki pa compaña mi awe. Anto nos tin un tema full edicion kinan cu dokter, specialista, diferente experto den cas pa conta nos un poco di e tema. Pero mi ta bay prome cu tur cos, pakico ba kies pa nos haci esaki? Feliz mainta. Feliz mainta Xiomara, feliz mainta televidentenan. Danki pa e espacio cu di berdad ta algo cu mi tin basta aña caba ta Ta cana cu nele, puntrando dokternan si tin grupo unda cu mi por relate mi mes na djele pa asina ki nan mi por papia di locual cu mi ta sinti. Kico mi ta sinti? Mi tin mi ta sinti tur e simptonanan di fibromialgia. Fibromialgia di berdad ta un palabra hopi dificil pa nos por pronuncia, pero tin añas caba ta acumula den diferente persona y aki na Aruba mi a sinti e necesidad pa nos por bay trece esaki, uno, concientisa hende cu no sa kico e ta, dos, trece esnan cu ta sinti mescos hunto, anto di esey nos ta siña di otro, un ta sinti diferente cu e otro. Con abo haci haisa cu ta esey ta loke bo tini? Na Hulanda mi a haya cu tur e testnan cu mi a haci, mi a haya kenmerken di fibromialgia. Anto di enanan mi sa caba cu ora cu bo ta haya kenmerken e ta keda desaroya. Dus e ora door cu mi no por biba mas den friu di e temporada di e tempo cu Hulanda ta ofrece e weer, mi a bin Aruba. Ora mi a bin Aruba mi a sinti mi dies biaha mas miho. Anto e ora mi a bin Aruba anto bo ta bo ta rem, bo ta bo ta baha e e proceso pa e por sigui desaroya. Anto esey a pone cu ora mi a bin Aruba mi a sinti mi miso. Dje nan mi a cuminsa pensa, mi kier papia, mi ta sinti e necesidad pa papia cu mas personanan cu ta sinti esaki, cual cu hopi biaha e ta incomprendibel pa orea di otro hende. Sí, pasobra entre otro e sintomanan bo por quite sure confundi esaki cu otro problemanan. Y hopi bes, manera bo a menciona, Lisette, bo tin cu haci testnan mas a fondo Pa haisa ku ta esei bo tin. I ora bo haisa ku ta esei bo tin e fibromialgia, bo tin ku bai sa kon pa dil kuné. Kiko pa bo hasi? Bo por biba kuné, bo no por biba kuné, kiko bo por tuma, kiko bo no por tuma. Ke men, p'esei awe den edishon aki nan tur esnan ku ta sufri di esaki, e ta familiarisá ku bo wor aki, e ta bon bo pone atenshon i keda ku nos, pasobra durante di ful e edishon kinan, Nos ta bai papia riba kon pa bo deal kuné, kon pa bo biba kuné fibromialgia, ku no ta algu kisas komun. Bo ta bisa kiko esaki ta, mi no a tende dje. P'esei entre otro Lisette ku a bini Aruba ta sufri di dje, el a bin ku inisiativa pa trese mas informashon efo pa hendenan ku kisas no sa mes n'e momentonan aki ku ta esei ta loke nan tene. Pero aki rato nos ta bai riba e proseso di kon pa Haisa ku ta sei ta loke bo ta sufri dje. Mi ta bai riba e parti ora ku bo a yega bek anto bo kuminsá buska informashon di tur esnan ku kisas ta sufri esaki. Tin un data, tin un bo haisa ku tin mas hende òf e grupo ta grandi òf chikitu ku ta sufri di esaki, Elisa? Xiomara, Promé kaminda ku bo ta yega ta na bo dòkter di kas. Anto dor ku mi dòkter di kas na Hulanda a puntra mi, Lisette, Kiko bo kier? Bo sa ku bo tin kenmerken di fibromialgi? Ki bo kier? Mi di bo sa, mi ta bai Aruba, lag'é trankil enanan, anto ora ke ta asina leu, mi lo yega mi dòkter di kas. Dicho hecho, mi a yega na mi dòkter di kas i mi a puntra kiko tin aki na Aruba pa mi por relate mi mes, bo sa, huntu ku hendenan ku ta sinti meskos ku mi. Mi tin hopi difikultat pa bisa ku mi ta sufri di dje, pero e ta e realidat si. Di einanan mi a haya e kontesta, Tin, pero no tin nada. Dus di 2020 cu mi a bin biba na Aruba, mi, nos ta bisa, nos a trek e stoute schoenen aan y mi a pone riba Facebook di riba vraag en aanbod, ken aki na Aruba tin fibromialgia y tin gana di papia daarover. Pasobra mi a sinti mi hopi mi so y mirando cu mañan 12 di mei ta Dia Internacional di Fibromialgia, mi di ya, ta awor ki nan ta tempo pa nos por uni, ban uni y ban saca anos como Arubianonan, no Arubianonan so, anos cu ta biba na Aruba, cu ta sinti esaki, nos kier sali afo pa hendenan comprende cu tin momento bo ta sinti bo ok y den fractie di un seconde of 10 minuut bo no ta ok mas. Anto bo ta hari, pero bo tin hopi doló. Awo, e nan mi kier a bai. Tin tratamento p'e abo ta riba tratamento. Kon bo ta hasi bo bida diario ku a base di tratamentonan ku bo a haya i tambe kisas tin otro rekomendashon pa bo por tin un bida, tussen haakjes, normal? Normal. Bueno, den e kaso di mi nan a kuminsá ku e básiko ku ta paracetamol, ibuprofen, tur e konan ei. Ami personalmente, sorry, ami personalmente a kis ku mi no kier nada mas di esei den mi kurpa. Anto na Hulanda nos tin e parti medisinal ku nos ta bisa cannabis medisinal i ora mi a bai Hulanda mi a hasi uso di esei i esei a trankilisa mi. Dus a base di kosnan natural ku vitamina eseinan ta lokual ku ami ta purba di kontrolá mi fibromialgia, si. Pero awor kon bo ta bai hasi ku e parti di e cannabis medisinal? Nos sa ku te ainda ta un guera na Aruba, te ainda legalmente esaki no a pasa e prosesonan ke mester pasa, ounke e petishon i e propuesta ta na parlamento pa esaki wòrdu introdusí pa e ta medisinal kontrolá i tambe e ta bai ta a base di e persona su enfermedat, no ta ken ku ta pa yega na esaki. Pero e ta un echo ku e no ta legal ainda na Aruba, no por usa esaki zomaar. Tin hende ta us'é riba merkado afó, tin hende ku tin malesanan króniko ku mester di dje pa doló, entre otro tambe kanser pashèntnan. Kon abo ta hasi ke esaki ora, Lisette? Den kaso di mi ku mi sinti doló, di bèrdat mi a logra haya cannabis medisinal dor di un pashènt di Hulanda a bin Aruba antes di ku mi Lisette. Esei ta esun ku a yuda mi i ku el a kaba awor di kinan mi tin e problema. Anto bo ta bai riba CBD, den e kaso ama purba 40% i eigenlijk mi kurpa kier mas. Mi kurpa ta pidi 50%. Pakiko? Pasobra mi tin mester pa mi spiernan, mi muskulonan wòrdu relahá e momento ku nan ta hasi mi hopi doló. Anto esei ta e. Esaki ta ful bo spiernan den ful bo kurpa, Lisette? Sí, laga nos bisa, kiko bo ta sinti, Lisette? Wèl, mi bisa bo, Xiomara, ora bo tin un grip, anto e grip dal bo ku bo ta sinti bo wesonan ta hasi doló, esei ami ta kana kuné. I tin momento mas fuerte i tin momento mas suave. I tin momento ku di bèrdat e solo kayente, mi ta sinta, mi ta manera disfrutá, e ta kalma e spiernan, e ta hasi mi spiernanan kayente, dus e ora e ta relahá. I mi ta bisa tin momento ku mi ta sin doló. So mi ta un hende ku ta baila, mi ta un hende ku ta move, mi ta un hende ku ta papia ku mi praatgroep, eseinan tin ora ta relahá mi. Stress level, ora bo ta den stress, e ta Bo mata ta bo. sinti e. E ta mata bo. Bo ta drumí solamente nan nos bisa parti di kabes di mi, esei ta ok, pero e resto no ta ok. I e ta un dolor ku bo no por wanta. Pa hendenan komprondé e grado di dolor ta grado 10, bo no por want'el. I e ora ei bo ta unable pa hasi nada. Ku dolor bo no por hasi nada. Korekto, Xiomara. E ta e ta algo increibel cu personanan no ta comprende. Bo ta drumi riba cama, bo no tin niun, bo no tin niun scratch, bo no tin niun dolor, pero bo tin hopi dolor. Den caso di mi, bo no por shake mi man, anto shake e duro, pasobra bo haci mi hopi dolor. Bo no por touch mi, wanneer e tene mi duro asina kinan, pasobra bo a duna mi blauwe plekken. Ke men e Bo ta ta. hopi sensitive. Sí, e e e spier, e muskulonan ta bira asina sensitivo ku e ta algu, kon ta bisa, onbeschrijfelijk pa bo splika. Kontentu asina Kon ku pa bo tin biba doló. kuné? Awor, Lisette, e pregunta ta bai ta, bo lo por sigui biba asina ei? Oké, Di un banda, ban pone asina aki, bo ta haya e remedio natural ku ta yuda bo. Pero tin otro tratamentonan ku lo bo por haya un alivio i biba un bida normal kuné. Bo tin un bida normal, pero ora e dianan di dolor yega, esaki no ta aseptabel, dus bo no por, bo no por want'é. Pero tin otro tratamentonan banda di esaki ku kisas Aruba no tini òf ta afó so bo ta haya? No, e ora E kaso aki ora bo tin ku bai un reumatoloog, anto esei ta e spesialista ku ta diagnostiseer bo, anto di einan e ta kuminsá trata bo ku medikatsie. Pero medikatsie like remedio fuerte pa doló? Nan ta yama e paardenmiddel. No, di bèrdat. Esei ta kai bai wanneer morfine òf morfine mes. Den dado caso cu ta hopi fuerte. Y tin su riesgonan, no? Pa hopi hende cu no sa, ora bo ta bebe medicamento pa dolor, por ehempel un morfin mes, of esnan cu ta cay bao di morfin, e tin e posibilidad di un paro cardiaco, no? Ta para bo curason. Ke men bo ta alivia un cos, pero di otro banda bo tin un high risk pa un paro cardiaco. Ke men esaki ta e forma cu bo lo mester biba cune. Sí, e promé kos ku spesialistanan ta bisa bo òf bo dòkter di kas ta bisa bo, bo tin ku dje siña biba ku doló. Anto abo mes komo persona ta bai evaluá ki ora sí, ki ora no. I tin momento bijvoorbeeld, nan sa mi Elisette, ban ban sali ban kome i mi por bisa bo un mei ora promé sòri. Ami no por bai, mi kurpa ta hopi doló, anto ora ami ta kis pa mi trankilidat. Ta na kas, ta relax, purba di e e mente bai riba otro kos, wak kosnan ku ta pone mi sinti mi mi ok, pa asina mi por funshoná su siguiente dia, òf e ta duna bo tres, kuater dia ku bo ta bisa, no, mi tin doló, mi no por. Mi tin ku zeg hopi, hopi afsprak af, kansela hopi afsprak, anto e nan ta e parti ku sosial Bo ta sera bo mes. Mundu of nos ta bisa Arubianonan no ta comprende. So ma wak bo ta baila un mei ora prome, awor e kenan bo no por of paso mañan bo no por. Pero esey ta e bida realidad cu ami ta biba cu nel. Esey bo no por pronostica ki momento e dolornan aki ta bini, e ta trade off. Ke men e ta dificil cu bo ta biba cu un enfermedad cu pa hopi kisas no ta conoci, pero e ta existi aki rato atrobe. Dokter ta conta nos un poco di dje. I kiko tur ta e posibilidatnan, e tratamentunan ku tin aki na Aruba. Mi sa ku den eksterior manera ku Lisette a kaba menshoná Hulanda tin hopi mas otro posibilidat di tratamentunan ku ta legal. Aki na Aruba ta bira poko kompliká i difísil, pero e realidat ta ku tin hendenan efo na Aruba ta biba kuné i awe nos edishon ta pa trese informashon aki na nan kiko tur abo por hasi bibando ku e enfermedat aki na nan. Anto e ta hopi importante Lisette esnan ku tin nele òf ta sinti tur e sintomanan aki rato nos ta bolbe pasa riba nan. Nan mester buska ayuda Lisette, nan mester bai hasi nan tèstnan, nan mester por bai atrobe un reumatoloog pa bo haisa kiko tur ta e next stepnan bo mester pasobra e ta inaseptabel bo keda biba ku tantu doló asina Lisette. Bueno, na prome lugá abo ta kis pa bo mes. Bo ta kis si bo kier sigui biba asina òf bo ta buska uno hendenan ku ta sinti meskos. Mi tin un chat group awo i pronto mi lo bai tin un página i den mi ta pone tur informashon. Dos, e ta un desishon personal ku si bo ke buska ayudo si òf no. Pero mi ta kere e grupo ku m'a kuminsá malanta ta spesifik pa bo komprondé ku bo no ta bo so. Anto e mester ta keda na bo mes un desishon. Esei esei ta un kos ku nos tur tin ku hasi. Bo mes mester kuida bo mes, pasobra niun otro hende no ta kuid'é pa bo. Ta bo mes mester organisá bo mes awo por, awo no por. I hopi e problema hopi grandi ku tin komo personanan ku ta sufri di fibromialgia, bo doñonan di trabou no ta komprondé tampoko ku bo tin esei. Anto einan ta e parti ku mas bo ta bai sufri, pasobra mas doló bo ta keda kana kuné, e strès ku bo tin mester pa bai bo trabou, e strès pa bo kumpli ku kosnan ku bo mester, e ora e palabra mester ta bini, Cumpli cu nele, anto sabiendo cu bo curpa ta bisa bo, Mi no por mas. Anto ta imposibel pa bo keda riba cama bisa, Bisa kico? Mi no por bin awe. Anto su un mei ora despues bo ta bo por bay. Supermerkado bai hasi kompras pasobra bo tin mester di kome, bo mester di biba. E ta algo lokual ku mi ta spera ku no por logra ta ku mi por haya, nos por haya fisioterapitnan ku ta spesialisá nan mes den esei, maseurnan, hendenan ku ta hasi masaje ku por spesialisá nan mes den esei. Spesialistanan ku por spesialisá nan mes un tiki mas den fibromialgia, paso e ta hopi, e ta hopi un tiki aki, enan un tiki, enan un tiki, dus tur kos ta un tiki di djele, pero nos ta deseá pa tin mas oido na lokual ku nos ta sinti, nos ta deseá mas kompashon, i nos ta deseá pa hende komprondé ku e no ta patras di orea i e no ta den mente, pero e ta, bo ta biba kuné diariamente, diariamente. Momentonan duru, bo ta hari i sin hende sa ku einan bo tin índolo. I esei ta e kos ku awe nos ke trese dilanti, tur e splikashon di fibromialgia pa abo tambe por sa kiko e ta, kon pa biba kunele, kon pa abo sigui dilanti ku bo bida komun i koriente, pero mas ainda, Esnan rònt di bo i kisas si bo tin un trabou manera Lisette a kaba menshoná, pa nan tambe lesa i eduká nan mes un poko mas riba e enfermedat akinan di fibromialgia. Nos awe ta bai tin tur eksperto den kas pa asina konta nos un poko di kon pa biba i tin un bida normal, ounke esaki ta basá hopi bes riba dolornan i kisas asta inmobilisashon, ku bo no por mobilisá bo mes manera ku bo ta deseá. Lisette, hopi danki awe pa trece e tema aki dilanti y loke mi por bisa bo ta cu Papa Dios ami ta kere semper den Todopoderoso y Papa Dios semper tin e ultimo palabra y mi ta kere caminda cu e tin su man poni e tin e curacion e sanacion pa nos tambe. Hopi danki Lisette. Amen. Danki Xiomara p'e espacio un bes mas den nos mainta y di berdad e ta un emocion hopi grandi cu bosonan ta tuma e espacio aki pa pa wòrdu skuchá. Sigur ku si. Ora Lisa ta pidi mi, di Lisa, ku mil amor. Kaminda nos por yuda pa trese informashon eduká, esei i nan a nos ta. Pa awor aki nos tin pasa pa nos sikólogo di kas tur djaluna, Mitzi Willems, aki rato nos tin muchu mas pa abo den nos edishon spesial awe. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. E luna aki mi ke trese mas tanto reflexion di bida. Reflexion di nos mes como ser humano, con nos ta actua. Shownan, laga mi bisa bo un cos, nos por tin 20.000 titulo, Nos por tin auto, nos por tin casnan grandi, nos por tin dos tres auto, nos por tin famia, nos por tin 20.000 profesion, nos por tin un monton di cos y cantidad di cos den nos man. Pero laga mi bisa bo un cos importante como reflexion. Tur eseinan nos por tin nan, pero si nos no tin educacion, Respet, honestidad, amor pa nos mes y amor pa nos prohimo, tur e otro tur e otro cosnan ta por nada. Bo por tin hopi otro cosnan y bo no tin esaki den bo man, nos no tin nada. Nos mester tin empatia, compasion, mane semper mi ta bisa, y e honestidad cu semper t'e clave di nos exito di tur dia. I e sinseridat i onestidat aki, i e humildat, kòrda bon. Nos ta humilde i nos ta haña mas. Tin biaha tin personanan ku kier ta arogante, i e arogansia aki no ta yuda nan den nada. Nan ta kere pasobra nan tin esaki, nan tin título, nan tin tur e kosnan aki, nan ta sinti nan mes mas ku otro. Ora bo muri, shonnan, bo ta bai n'e mesun kaminda. Por ta no ta e mesun hòl, pero ta otro. Dus aprecia locual bo tin, aprecia bo capacidad di educacion, di un bon dia, bon tardi, palabra magiconan cu mi ta bisa. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Sumamente interesante. Danki, Mitzi, pa informashon awe tokante e kosnan ku nos tin ku tene kuenta ku nos tin un bon salú mental, salú pa nos sigui dilanti. I awe, manera ku nos a kuminsá e programa kaba, nos ta papia di un tema di un situashon di kondishon di salú ku ta un tiki fastioso, manera ku nos por a komprendé di e invitado promé, Lisette, kiko ta e kosnan ku ta pasa den i ta keda, bo ta keda asombrá ku awe práktikamente nos tin mas di invitadonan ku tambe ta hendenan ku ta pasando den e situashon aki. I ta na su lugá pa nos tin awe un dòkter den kas. Nos ta papia tiki di e fibromialgia, ku loke nos ta papiando ei ku ta kondishon ku ta miónes hende rònt mundu ta keda afektá, ta sufri di esaki, pero e parti mas fastioso ta ku te biaha nan no sa dikon e ta sosodé i por haña kisas kosnan pa yuda, pero sanashon ainda mi ta kere ku no ta na su lugá ainda. Laga nos papia ku dòkter awe, Soraya Vallejo ta serka mi. Kon ta Bon bai, Soraya? dia, kon bai? Hopi bon. Respetuosamente, dòkter Soraya òf dòkter Vallejo. E ta yu muher di konosido dòkter Vallejo, sirujano ku nos tur konosé tambe. Bon bini den e programa ku nos ta Masha kombersá un danki. poko riba e tema aki ku pashèntnan ku ta enfrentá un kondishon króniko. Anto esaki ta hasiel un poko mas fastioso. Pa asina aki por yuda nos a komprendé si e ta mito òf e ta algu ku nos no ta komprendé kompletamente de ke se trata. Dòkter, bon bini un bia mas. Masha danki. Kiko den bo kalidat komo profeshonal den e materia, kiko ta e malesa aki? Ok, fibromialgia ta konsiderá komo un síndrome di dolor króniko generalisá. E ta un enfermedat, ya, e ta un síndrome ku ta afektá mas tantu e hende muhernan. Bastante frekuente, bastante real. E hopi hende no ta ègt konfia hopi den dje dor ku ainda e orígen ta un tiki deskonosí òf ya no tin ègt e markersnan ku ta yuda nos measure e enfermedat òf algu ku lo por yuda nos ègt diagnostik'é. Fibro ta referí na tur lokual ta afektashon di e ligamentonan, e tendonnan i mialgia ta referí na e dolor di tipo muskular. E síntomanan básicamente ta e fatiga crónica, cu e pashent ta bay sinti fatiga henter dia, e fatiga aki ta un fatiga no reparador, dus ni cuanto e pashent drumi, descansa, e ta bay sinti E ta toch keda wel, mesun cos. e ta bay keda mesun fatiga henter dia, e ta bay tin problemanan di drumi, dus e insomnia ta algo bastante caracteristico. Mood disturbances, dus hopi bia nan ta bai tin un alteracion den e parti emocional. Nan ta pashando cu generalmente nan por tin ansiedad, depresion. Pero esey ta bin door di e dolornan cu nan ta sinti cu nan no por haña solucion y bo ta bira fastioso. E por ta triggers, dus prome y previamente na e enfermedad of e por ta tambe asocia na e sindrome, no? Nan lo por presenta tambe problemanan di konsentrashon, sa ke nos ta yama e fibro fog, ku tambe ta hopi bia pashèntnan ta referí e ora ei un un alterashon den e parti di memorisá e kosnan òf den e parti di konsentrá, nan ta sinti ku nan ta un tiki mas slower di lo normal. I básikamente e kousa ainda e orígen komo tal ta un tiki deskonosí. Aunke si tin estudionan ku ta demostrá ku definitivamente tin un alterashon den e parti di e sistema nervioso outónomo, ku ta básikamente un apnormalidat den loke ta e prosesamentu di e señalamientosnan di dolor. E ora komo nos por sa, e ora pa nos por sinti un estímulo, e ora esei hopi bia ta konektá e loke ta e nervesnan di nos kurpa ku loke e brain ta. Ta informá. Na kuminsamentu bo a duna un informashon ku a sorprendé mi, pasobra mi kere ku ta un un situashon ku hende hòmber tambe ta hañ'é. Dus e ta hende muher so ta pasa den esaki? No, hende hòmbernan tambe ta presentando i ya dia a dia den loke ta den mi practice mi ta wakiendo mas hende hòmber ku Cu loke realmente nos ta nos ta worde prepara no den estudionan mas tanto nan ta bisa cu hende muhernan ta esnan mas afecta. Mas afecta, ok. Pero toch wel tin hende hombernan cu tambe ta sufri Con bo esaki. ta diagnostica esaki? E diagnostico basicamente ta depende di e sintomanan di e pashent. Dus e hopi bia nos tin scalesnan cu nos ta usa nan den nos practice. Nan ta diferente scalesnan cu obviamente nan ta aproba door di e asociacion di reumatologia. Ku a medida di e añanan nan ta modifiké i nan ta nan ta hasi ku e ta mas presiso kada bes. Pero sin embargo, nan ta inclui e mesun sintomanan cu nos a menciona, no? E parti di duracion tambe ta hopi importante. E pashent lo tin cu tin minimo 3 luna andando cu e sintomanan aki pa nos por sospecha fibromialgia, como minimo. Y obviamente parti di fatiga, e insomnio, e parti di mood disturbances, es, tur esey ta inclui basicamente den e escalanan cu nos ta usa den nos practice. Naturalmente, wow. Mi ta imagina cu kisas tin hendenan cu ta canando, e cu nan ta sinti tur esaki, pero nan ta pensa, ah, curpa ta cansa, si bo no bay un dokter, bo no ta bay esaki cu bo tin. Correcto. Well, ta hopi importante sa di e tema. E paso tin hopi otro enfermedadnan cu tambe ta duna e mesun sintomanan aki y cu lo por confundi nos un tiki, no? Bijvoorbeeld artritis, enfermedadnan di artritis reumatoide. Si, bo ta tende hopi di esey. E ta hopi mas conoci, e ta un enfermedad autoinmune y cu tambe ta duna e sintomanan aki di dolor generalisa, e morning stiffness, e parti di mood disturbances, e parti di alteracion di soño. Dus basicamente ta e pashentnan hopi bia ta bisa, no, mi ta misdiagnosed. Loke mi ta wak riba internet ta tur cos di artritis. Y lo mas probabel ta cu mi huisarts ta just bisando mi cu mi tin fibromialgia y no artritis. Dus ta hopi importante pa nos por sa e importancia tambe di por consulta cu nos huisarts pa e ora nan por Sigui guia. Establece corectamente un diagnose. Paso como nos sa, artritis ta un enfermedad autoinmune y fibromialgia no ta un enfermedad autoinmune. Ta existi tratamento pa esaki? Es lo ta djis pa suavisa, pero pa no pasa ne? Tin hopi estudionan cu ja, nan ta bezig, ta buscando e tratamentonan cu ta mustra un par di evidencia den parti di mehoracion di sintomanan. Nos tin un tratamento cu ta no farmacologico, cu generalmente ta consisti di physical activity, dus ehercicio. Ehercicio cu nos ta aconseha basicamente un ehercicio aerobico, cu nos ta aconsehando pashentnan realisa 3 biaha pa siman. E ehercicio mester ta di un intensidad leve na modera y aproximadamente di 30 pa 45 minuut pa sesion. Y si nan lo por asocia parti di ehercicio aerobico cu ehercicio di forsa muscular, tambe lo yuda un hopi mas. E parti di dieta tambe ta algo hopi interesante, no? Tin hopi estudionan cu nan ta dedica na sa kico ta e pro-inflammatory foods. Tin hopi cumindanan cu ta inflama nos mas y cu empeora, e por empeora e sintomanan di e pashent, no? Basically ta loke ta added sugars, harinanan, ultra processed meats, junk foods, tur esakinan ta haci cu e pashentnan lo por presenta mas sintomanan of mas dolor cu nan. E condicion aki ta un condicion cu bo ta nace cune of na caminda e por presenta den bo bida? Well, guianan semper nan ta bisa cu ja, tin cierto edadnan unda ta mas frecuente, pero tambe tin muchanan hoy en dia, dus childrennan cu ta wordo diagnostica tambe cu fibromialgia, dus e no ta necesariamente cu den un edad adulta nos ta presente, sino cu tambe tin casonan den muchanan tambe cu ta sufri di fibromialgia. Y e un componente genetico familiar tambe hopi importante, no? No ta kere lubida di menciona esey. Tin hopi etiologianan cu nan ta purba di studies hasta e momentonan aki, incluyendo certain type of virusnan, como por ehempel e virus di Epstein-Barr, virus di hepatitis. Tur esaki nan ta bezig ta studiando nan, of ja, nan ta bezig ta link nan den e possible etiologianan di e enfermedad aki, no? Scuchando awor, Lisette ta pidi pa tin mas atencion di specialistanan cu por yuda yega na cona. Como dokter di cas of biaha, bo ta detecta, pero bo trabou ta caba nan, caminda bo ta pasa ora pa un specialista pa tuma over, pa sigui mas profundo. E ta un barera un poco fastioso, scuchando un pashent cu ta papia di esey, bo ta bisa, hey, nos tin specialistanan cualifica pa haci esaki. Claro. Y ta sumamente importante, no? Pa por finalmente yega na un reumatologo cu ta eigenlijk especialista cu ta encarga di descarta tur otro enfermedadnan autoinmune cu tambe lo por ta dunando e mesun sintomanan aki cu e pashent aki tin. Tin nos tin ayuda, gran ayuda di, por ehempel, loke ta fisioterapistanan, e ron می e pashent y obviamente loke ta e psikiaternan e psicoloognan tambe nan ta e specialidadnan cu definitivamente ta un gran ayudo pa nos. Pero no, mi ta totalmente di acuerdo. E huisarts generalmente ta e first, dus obviamente uno no ta haya e pashent, uno no ta purba di, ja, sospecha esaki, nos ta usa nos diferente escala mediconan pa nos por yega na un, ban bisa, un aproximidad na diagnostica esaki, pero generalmente lo aconsejabel ta pa finalmente nan yega na e reumatoloog, cu ta esun cu ta basically e final, no? Correcto. Unda e pashent tambe por tin su mental peace, unda ta bisa, ok, no, ya e otro enfermedadnan a worde descarta y definitivamente e ta bira un diagnostico di fibromialgia. Mientras tanto cu e proceso aki ta bay, kico ta bo recomendacionnan na e pashent pa toch e por sigui dilanti mientras tanto e ta warda pa yega na, nos tur sa pa bo yega na un specialista ta dura bo lunas. Correcto. Mientras tanto e lunas bo ta bo tin cu deal cu e situacion aki, kico ta bo recomendacionnan cu toch e pashent of e persona por tin un poco trankilidad te ora cu e haya mas informacion? Sí, wel, mi ta kere e prome stap ta informa nan mes di e entidad como tal. Ya loke nos a menciona, e parti di ehercicio clinico, e parti di e dieet, cu ta supremamente importante, cu hopi bia nos ta hasta olbida di menciona e parti di e diet. Mi ta kere cu e parti di management di stress tambe ta algo cu totalmente lo ta aconsejabel, no? Si nos no tin un bon afrontamiento di con nos ta maneha nos stress, esaki tambe lo influi hopi den e parti emocional y e lo por empeora aun mas e sintomanan. Dus mi ta kere teniendo en cuenta esaki y obviamente tur e tratamientonan farmacológico cu nos tambe por ofrece pashent mientras, no? Tin grupo di medicamentonan cu definitivamente ta yuda lower e symptomsnan. Obviamente nan no ta bay hiba na un 100% di mehoria, pero definitivamente nos lo por yuda alivia un tiki. Cu ta medicamentonan manera pregabalin of e Lyrica cu tin bastante evidencia den lower e pain. Nos tin un par di tratamiento, un otro medicamentonan como e duloxetina of e amitriptilin, nan ta medicamentonan cu toch wel ta yuda concilia bijvoorbeeld e problemanan di insomnia cu nan ta presentando. Dus toch wel nos ta purba di ofrece e pashent loke nos por conta cunele mientras nos ta aconsehele tur locual nan lo por haci aparte di e medicamentonan, pasobra no solamente ta focus riba e medication, sino tambe nan lo tin cu ta focusing den e tratamiento no farmacológico cu ta basically tur e actividadnan diario cu nan ta realisa. Awor e parti famia ta un e parte hopi hopi importante den esaki. Bo tin cu keda haña apoyo di famia. Ta con con ki ta bo conseho p'esey? Esey ta hopi dificil. Dor cu si meneer por a wak e pashantnan aki generalmente ta wordo bisa diariamente cu e ta un enfermedad cu ta mental, cu nan mes ta inventele, cu si nan bay riba internet mes nan ta wak cu e etiologia ainda ta desconoci, nan no tin un origen claro. Dus hopi bia nan ta sinti cu nan no tin e apoyo aki ni a nivel familiar ni a nivel laboral. So hopi bia nan nan trabao tambe nan tambe ta haya un rechazo bastante grandi. E ta bai tin un impacto hopi den e parti personal tambe y a social. Dus generalmente den tur su ambitonan e ta bai tin e barera einan. Pero p'esei tambe nos ta aconseha e loke nos ta yama e terapia conductivo conductual cu nos ta nos ta ya nos ta sinti cu e area di psicologia ta vuelto un gran ayudo pa nos no cu ta acompaña e pashent cu ta duna e pashent tur e mecanismonan con pa afronta stress con pa afronta na e tur e e hendenan negativo por ta rond di nan, anto esaki definitivamente lo por yuda nan tambe por bai dilanti, no? Bo sa, mi ta magina cu tin pashent cu ta bisa, bo sa, mi no kier conta tur hende kico mi ta pasando aden, anto si hende ta keda afecta bo forma di traha, bo ta keda afecta, bo no kier pa bo hefe sa pasobra e ta dificil. Ke men toch ta, e ta trece un tiki mas stress pa bo cu ta pasando aden. Well, mi ta kere definitivamente nan ta bai sinti e rechaso. Exacto. So mi ta kere ta e miedo ante e rechaso tambe, sabiendo cu ta algo cu toch wel no tin echt un origen, si. Dus mi ta kere, pero definitivamente mi ta aconseha di papia erover, si. Pues E mi ta mihor kere nos cos cu ta nos por kinan haci ta tambe, papia di si. dje. Pa wor papia di dje, pa e pashentnan por sinti cu realmente nan ta wordo scucha, cu ta algo real. Totalmente real, nan ta bibiele dia a dia echt cu hopi struggles. Ja, nos ta pa nan tambe, nos ta purba di yuda nan te unda nos por. Y ya hopi importante pa por papia di e problema en nunca nos ta aconseha e pashent wanta tur cos paden of Correcto, esey ta semper hopi e importante. mester di usa su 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 apoyo no, tanto familiar cu apoyo psicologico, tur esey lo lo yuda definitivamente. Dokter, sigur sigur nos kier a gradici bo e Masha oportunidad cu bo a danki. tuma paso mi ta sigur cu bo trabou tambe ta warda bo. Tin pashentnan ku ta warda bo. Masha masha danki pa kompartí esaki pa nos por komprondé un poko mas mihó, mas mihó kiko ta e situashon aki. I si bo konosé un hende, yud'é, dun'é, dun'é e tools, dun'é e apoyo, dun'é e amor pa e por bai dilanti i i no simplemente husg'é, pasobra nunka bo no sa kiko ta bin pa bo mes mañana. Hopi bia, un bia mas, hopi hopi danki. No, di Dokter, nada, i danki na boso nos pa por e espacio. Nos por spera di wak bo kerke bek pa nos por papia mas. Claro cu Di si. kisas esaki of otro temanan. Claro cu si. Nos ta bai cumpli cu e break den ora aki y ora nos ta bek nos ta conversa cu un otro pashent cu tambe ta pasando. Cada hende ta experiencia algo diferente. Ora nos ta bek. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion special di awe den nos mainta. Danki pa acompaña nos. Fibromialgia ta locual cu nos ta papiando di dje, un enfermedad cu na Aruba kisas hopi no conoce of e poconan cu tinele. Awe nos ta dunando informacion valioso. Un rato pasa dokter cabe papia tambe con abo tambe por haci e testnan ki nan a haisa kico bo tini y con pa sigui un tratamento pa asina bo por biba cu esaki shona. Lamentablemente te ainda no tin cura exacto pa esaki, pero si tratamiento y con pa bo sigui biba un bida normal, of a lo menos trata di haci esaki normal. Aunke ta dificil hopi bes, pasobra biba cu dolor no ta algo agradabel pa ningun hende. Anto awe un di personanan cu nos ta bay ta conversando cune, señora Glenn, di conta nos con e por a combina esaki, ke tambe ta sufri di djele, cu su trabou y mas ainda con pa e sigui draai y deal cu dolor. Señora Glenn, hopi danki pa compaña mi. Bo bo ta un di esnan cu a bin dilanti bisa oke ami tambe tin e fibromialgia kinanan. Con bo a haci? Bo tin un trabou, of mihor dicho ex trabou to? Ex trabou. Caminda cu bo tin cu move hopi, bo tin cu ta full activo, un trabou hopi energetico cu ta un tour guide. Esaki ta tuma. everything, di kurpa, mente i alma den e trabou aki. Kon bo a hasi esaki? Bon, bon dia. E tabata basta difísil. Mas yong ku mi tabata, mi tabata un tiki mas energítiko, pero segun mi edat a kuminsá subi, el bira un tiki mas duru. Ya, m'a adaptá mi mes na trabou. Si mi mester a wanta riba algu, m'a wanta riba algu. Si mi mester a sinta, mi ta sinta un ratu. Dus, mi mester a adaptá mi mes masha, masha hopi mes. I kon bo hasi ku e doló? Ora ta mester, mi ta ta tuma paracetamol òf mi ta ta massage mi mes ku azeti di oleifi ku ta yuda. Paso personalmente mi no ta ta kier e remedinan sterkinan ei pa hinka den mi kurpa. Zorg pa mi por drumi bon si ta posibel. Tuma warm baths prome ku mi sali fi kas mainta i esei ta yuda un tiki. Dus esakinan ta kosnan ku bo ta ta hasi regularmente? Regularmente, si, si. Pero durante ku bo ta traha, Glen, bo ta ta haya e dolornan ki ta bin, bo ta haya bisa, oh jeetje, mi ta na pi trabou. Si. I komo tour guide, manera tur hende sa, bo tin ku move masha hopi mes. Anto ku dolor di kurpa, anto ku e hasi, Glen, kon, kon, bo ta ta tuma break, pero asina mi kon bo ta ta hasi si bo haye Net ora bo tini un, ban pone un tour pa hasi. Mi ta ta hopi stijf. Si mi ta tin un grupo pa asiste ku nan, mi ta ta komuniká ku mi koleganan, anto mi ta bisa, ey, take over pa mi e parti dilanti, mi ta join patras. Esei ta ora mi mester a sali for e bus òf kana ku un grupo for e punt A pa punt B. Ku tur eseinan, anto nan tabata yuda mi. Mas tantu e koleganan ta ta koperá hopi mas mihó, ménos e management. Pero e koleganan tabata yuda mas. Personanan di, di, mi ta bisa atrobe, friends-nan, koleganan, bo trabou ta ta komprondé kiko bo ta tin? No asina fásil, no. E no ta ta fásil. Pero mi ta ta push through, bisa mi mes ku, hey, Mi tin un bida, mi no ta morto, no trata mi manera ku mi ta morto, no trata mi manera ku mi no ta eksistí. Dus e no tabata fásil, pero m'a push door, m'a enkurashá mi mes ku mi ta kana awe, mi por hala rosea. Pero bo trabou ta ta komprendé pakiko entre otro bo ta ta tuma e pausanan ei, pakiko entre otro por ta tin dia ku bo no lo por asister pasobra Bo ta lanta malo, nan no ta ta comprensivo den e banda aki? No tur ora. Pero ni maske bo bisa nan cu ta esaki ta loke bo ta sufriendo di dje? Si, nan no ta ta comprende kiko ta, pasobra bo no ta weet e uiterlijk, hè. Dus e ta algo mas di paden. Anto e ta ta basta Esaki a afecta bo? Si, el a afecta. Tin bia mi ta bisa, ey, mi no por bin traha awe. Mi mester dos, tres dia. Y tin ta ta comprende, pero no, e no ta ta facil. Ni maske bo ta ta tin un diagnostik i bo por a mustra nan riba papel ku ey ta esaki ta loke mi ta sufri di dje? Si. Nan no ta ta into it? E no ta ta fácil, no. Wèl, awor e pregunta ta bai kon bo ta ta hasi ku bo famia? Nan si ta ta komprendé loke bo ta ta pasa dor di dje? Tambe na kas ta ta un tiki fastioso, difícil, pero mi ta ta haya yudansa ora mi ta tin mester. Si mi no por lanta, mi ta ta yama mi yu, yuda mi un rato. Si mi tabata serka mi mayornan, mi ta pidi mi mama, ey, trek mi man pa mi of pone e stul den baño pa mi, pa mi por sinta riba dje so mi no por para. Dus af en toe si tabata tin un tiki mas koperashon aki aya. E fibromialgia kinan no ta algo agradabel shonan pa biba kunele. E dolornan ta asina severo, intenso, ku mi no por skucha ta remedionan hopi fuerte, hopi bes ta wòrdu duná pa aliviá e dolor. I no ta tur dia bo ta lanta shen shen, tin dia e kurpa ta lanta i tin diasnan ku e kurpa no kier lanta mes dor di dolornan muskular intenso. Bo por imaginá bo di bo nèk bai abou bo tin tur bo kurpa doló? Esaki ta algu difísil ku awe nos ta tratando komo tema prinsipal den nos mainta. Aki rato nos ta bai tin mas di esnan terapeutan tambe hunto ku nos, nos tin un dòkter worde ku a konta un poko di e diagnóstiko i kon pa biba ku esaki, pa trata esaki, pero tambe terapi ta un opshon, pero atrobe esaki ta algu ku hopi bes bo no ta wak, pasobra e no ta manera bo tin un grip, e no ta manera bo ta wak por ehèmpel bo ta sufri di kanser, no, esaki ta algu muskular ku pero grado dies di dolor. I ta p'esei awe Glenn nos ta kombersá ku bo pa bo tambe por bo sa wak nos through kon abo dia a dia ta ta deal ku esaki. Nos a skucha un rato pasá di Lisette, por sierto ku ta e persona ku a bin dilanti pa ban hasi tema aki, paso mi ta imaginá mi ora bo tin tantu doló pero yu hende no ta wak visibelmente na bo, ku pa bo konvensé hende den bo doló ku bo tin e doló. Kon difísil esaki ta? Bo ta splika nan bijvoorbeeld tin bia mi ta bisa nan bo sa un spaghetti ora bo kushiné dimas anto bo hasi asina kuné anto e ta keda mira un slang asina e tin biaha bo ta sinti ku bo ta bo no tin un un forsa anto bo kurpa ta gewoon keda slenter doló bo ta inflamá bo ta stijf bo no por buk bo no por kohe un kòpi dus. Bo ta splika un hende kon bo ta adjust bo mes, no koi un kòpi ku ta pisá, koi un ku ta mas light. Bo no por ten'é, bo tin ku forma bo man diferente. Dus bo tin ku splika dependé di e sierto persona ku bo ta papia kuné, bo por splika nan den diferente manera. I esaki bo ta ta haya, por ehèmpel, e splikashon di bo ta ta Nan ta, awendia nos tur tin Google, ke men tur hende por wak si ta berdad bo ta papia of no. Pero tambe ku evidensianan, por ehèmpel, di dòkter, di bo tratamentonan, di bo pildonan fuerte ku bo ta bebe. Asina mes bo no ta logra ku hende ta komprendé e grado di doló. Mi ta komprendé ku hopi bes pa bo splika un hende kon doló bo tene e no ta fásil. Pero tòg bo ta ta haya komprenshon rònt di bo den e sentido pa bisa na kas tòg bo ta haya aki haya ayudo. Pero awendia uno por bai bo splica nan di esaki. Tin hende mi ta mi ta imagina cu nan ta clueless, nan no sa kico bo ta papiando. Bo no ta haye fastioso cu cada bes bo tin cu splica bo mes dicon por ta bo actitud, awe bo ta bon, aki rato bon sa, cu e ta cambia segun atrobe bo curpa? Antes mi ta ta haye hopi dificil, awoki no hopi mas. Tin biaha mi ta hinca un chiste den dje pa break the ice. Ora bo ta komuniká ku un hende. Si mi ta den un supermerkado mi ta pèrdè mi balansia, mi sa ku mi tin ku kruis e pia. Òf si muzik ta tokando den e edifisio, mi ta dum'ei huntu kuné. Dus e ta pa mentalmente enkurashá bo mes i a la mesmo momento ora un hende wak bo, ta bisa, ey, ki falta bo? Oh no, mi a pèrdè mi balansia, mi tin fibromialgia. Bo ta hay un oportunidad pa splica ta kiko ta, anto ta kiko bo ta busca den e tienda. Mi tin cu come cierto cos, paso si mi kier come esaki, e ta inflama mi. Dus bo ta usele como un tool pa laga nan sa ta kiko ta introduci nan na e topico. Y esey tambe ta logra te ainda? Te ainda, esey a cuminsa logra, si. Una bes cu mi a cambia mi mente fe sinti malo, Ku sa ki ta robes tene bo mes schuilig pa habri mi mes I bisa. Kuminsá splika hende kiko e ta. Awo, pa e parti final, Glenn, abo lo rekomendá esnan ku ta wak nos ku kisas ta pensa ku nan tin el, nan ta hopi aña sufriendo di dje. Nan mester buska ayuda, Glenn? Nan mester bai hasi nan tèst, nan buska ayuda? Sí, sigur ku sí. No keda keto. Mas hende papia tokante di dje, mas ayuda bo ta bai haya. Si bo ta bai guera, bo no ta bai bo so, bo ta bai prepará, bo ta bai ku un tim. Pa nos por yega na un punto, nos tin ku bai huntu komo un tim. E fibromialgia akinan ta algu ku kuantu aña bo tin ta biba kuné kaba, Glen? Pa mi, fe ora mi ta tin nuebe, dies aña. Wow. Ora mi tabata na skol, nos ta hasi hopi atletik. Anto mi ta ta kore shen meter i mi no por a komprende dikon kada bes mi ta kai, mi por sigui, mi tin doló, hinchamentu. Anto mi wela ta ta bisa mi ku mi tin growing pains. Oke, bo yega diesdos, dieskuater, diesseis, diesocho, ainda e mesun kos. Anto segun bo bira mas grandi bo ta ripará ku Growing pains tin hinchamento, doló, bo por drumi, sei tur ta growing pains. Mi a cuminsa research door di busca un dokter. Anto e tempo ya ta dokter Jaime Falconi. Anto e a encurasha mi masha hopi mes. El a splica mi wak e nomber ta dificil pa ta, bon ta muri. Murimento ta entre abo cu Dios. Bo por biba kuné. Por bo tin ku siña biba kuné. I el a duna mi huiswerk, e di buska, skibi, bo next appointment nos ta bai traha trata riba dje mas. Nice Glenn, danki pa bini awe konta nos di bo storia i pa motivá otronan ku si bo por biba kunel i ku si bo por sigui bai dilanti. Pero bo mester e guia atrobe di dòkter, di ekspertonan, di terapeut i tambe kambia ful bo lifestyle pa esaki ta posibel. Aki rato ora nos ta bèk nos tin mas pa bo den edishon spesial akinan. No bai ningun kaminda. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco dieseis K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnor di mainta, esei bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. Y nos ta continua cu mucho mas pa bo p'asina aki nos hunto por cana door di e enfermedad akinan. E malesa cu hopi hende ta sufri di dje kisas den silencio y te hasta hopi tene momentonan aki nos sa mes cu t'esey nan tin e fibromialgia caminda cu awe nos ta compaña bo den edicion special pa nos splica bo cu no tin nada wrong pa biba cunele pero un diagnostico lo ta ideal pasobra e ora ey bo ta haya tratamento Bo sa kon pa deal ku e dolornan akinan, ku ta dolornan super fuerte di bo muskulonan i ku tin dianan ku bo ke ni lanta fe kama, inflamashonnan manera bo a skucha i hopi mas. Pero tambe pa bo por haya terapianan ku lo por yuda bo pa bo por biba ku e enfermedat akinan. Huntu ku mi nos tin señor Renato. Renato hopi danki pa ta huntu ku nos hopi aña i nos ta kontento ku awe bo ta ei pasobra bo tambe ta parti di e edishon kaminda no solamente dòkter splika un ratu pasá Tur lokual ku ta wòrdu diagnostiká i kiko e pashènt tin ku hasi i siña biba kuné. Pero terapia tambe ta algu hopi importante, Renato. Sí, Xiomara. E problema hopi grandi ta ku e kondishon aki tu. Pa bo yega na e diagnóstiko di kiko ta. Mi ke bai un poko di historia. So nos 20, 30 aña pasá, nos tabata hopi verwijsnan ku fibromialgia. Awor ku kasi bo n' ta haña mas. I nos tabata hopi bia ku dòkter ta manda persona nan mes no ta komprondé e situashon. Kiko ta? Dus na hopi kondishon ta overlap. Anto dice, ja, bo tin punto antes, bo tin 18 punt systeem. Dus dan ta primi 18 lugá riba bo kurpa, bo dice, ah, bo tin ele. Pero e ta kita for parti emoshonal, tur kos. Dus e problema grandi ta bira di ora ku kon nos ta yega na e konklushon. So no tin un test, ku bo ta bisa, un test, oh, awor bo tin esei. E tin veel te maken ku kondishonnan diferente, ku bisa problema di drumi, stress, tin hopi kos ta bin erbij. Esei ta hasi mas difísil pa bo trata, pasobra bo no sa kiko ta kous'é. No tin un estudio asina ku ta bisa bo kiko, nos a hasi test aki, bo tin esei. Dus hopi bia ta un klinische konklusie di e persona ku ta, dus den kaso ku un huisarts. Anto e ta bisa bo sa kiko den e kondishon ku ta wak esaki ta por ta bo tin. So antes bo ta e problema ku e pashèntnan ta haña, so hende no ta kere. Nan ta bisa bo sa kiko e ta tussen je oren. Bo sa, nos no ta wak nada, bo ta biba ku stress, bo ta i e pashènt ora tin miedu di papia di dje, pasobra na trabou tambe ta bisa bo ta payaso, bo no tin e doló ei. I mi tin ku un anekdote bèk e tempu ya mi ta kòrda ku dòkter Jaime Falconi, e tabata mas ku tabata deal kuné. I hopi bia ta tin frustrashon pasobra e pashènt ta yega i nos no por kuantalis'é kiko tin. I añanan despues mi a topa kuné, anto nos ta papia di eksperensianan di kuido di pashènt i nos a bini na e konklushon ku hopi bia e dòkter òf e persona no ta komprendé e dolor ku e persona tin. So tur hende su doló ta apart i interpretashon di e doló ei e pashènt so por ekspresá esei. Anto ora e hopi bia nos a tuma e pashèntnan bisa nan, ya, mi no ta weta nada, ma ma durante terapia, dus eigenlijk bo no tin nada, ta den bo mente. Pero e no ta. Pasobra e pashènt ei ta, e doló ei ta real p'e, no pa mi. Pero p'e, anto e realidat ei ta difísil pa bo splika. Dus pa yega na e punto ei, dus e siensia awendia ku ta bisa kiko ta, ta bisa, nos a konkludir den e siensia ku bo selebro ta interpretá e señalnan di dolor diferente. Dus e ta bira hypersensitive. Dus un doló ku ami ta djis primi, pa e otro ta bai mata mi. Pero e interpretashon awor aki ku nos ta pensa ku e brain a bira super sensitive pa esaki. Dus bo ta un persona ora, ok, ta bai terapia, massage, lu, pió. Oh, no, ban, ban, ban un chiropractor. Of un chiropractor, si, ami por yuda, pero no ta berdat. Pasobra e problema no ta un kondishon di wesu òf un kondishon di un tehido, e un sistema di interpretashon di bo selebro. Anto, nada mi problema, kon bo trata ora. I kon den bo kaso abo ta yuda nan? Wak, basically, mami bisa, working cats no ta mas, antes bo ta hopi, pero e problema ta ku nan ta misdiagnose. To be honest with you, e tratamentu via mi profeshon ta mas difísil, pasobra e persona ta hopi sensitive, nan ta wòrdu hopi manda antes, pasobra nan sa ki pasa ku nan. I bo ta, kada pashènt bo tin ku neem het face value, den ki forma di trat'é. Hopi bia m'a ripará ku movishon ta e parti mas importante pa nan, dus bo por haña nan pa hasi un poko ehersisio, un poko ehersisio di resistensia, tin mas ayudo ku por ehèmpel mi ta tuma un masashi. Pasobra e kurpa ya ta sensativo kaba. Kombiná ku e aseptashon den su komunidat ku e tene. So esei mi ta hopi ku e pashèntnan ta bini gewoon frustrá. Pero den bo kaso, ora bo ta haya nan, kiko bo ta pone nan hasi? Ama Of ripará kiko nan mas, ta hasi? Mas tantu mi ta pone nan move. Dus un programa Pero di diferente, ok. Si. Dus pa mi, e problema di esaki ta ku no ta konstant. Dus pa bo un fibromialgia ta hopi mas diferente ku otro pashènt yega. Esun mi por pone bula bala abou, e otro mi por ni a ke subi un trapi. Dus kada bes bo tin evaluá e pashènt na e individualidat ku nan tin. Anto e tratamentu den mi kaso mi ta haña ta mas fásil ta por haña nan pa move i komprondé ku e lo hasi doló, e lo ta fastioso, pero e ta mihó ku keda sintá. Dus bo ta haña mas alivio i estudionan ta mustra mas ku un moderate exercise program Ta yuda, no? ta yuda. ta yuda. Ke men den kaso akinan ora ku nan ta sinti e doló ei pa nan bai drumi ta hasi nan mas doló. Eksaktamente. Ke men ta mihó nan hasi mas movishon. Dus den mi lugá awor ku nos tin full un gym systeem ku Ban bisa nos no ta enan hopi mas, pero si nan yega mi ta purba hinka nan den e programa. Dus kuminsá hasi un poko ehersisio, un poko resistance exercises, un poko cardio exercises i mi ta weta un vooruitgang pasobra nan ta haña konfiansa bèk den nan mes. Si nan ta pèrdè konfiansa, tur kos ta hasi doló, mi sinta ta hasi doló, mi kana ta hasi doló. E kos ta fastioso. Hopi fastioso. Pero ora nan kuminsá weta, hey, mi por tren i tòg mi no ta hasi hopi doló ei. Hey, mi tin mas moveshon, mi ta drumi mihó. Pero ora e E haciendo actividad fisico ta baha e nivel di dolor no? E ta. Of e ta, e ta ban pone asina, e ta mitiga con ele? Tur cos ta mitiga eigenlijk. Ja. Dus, dus no, door cu nos no tin un cura p'e, tin, tin medicacion, tin, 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 tin hende ta bay riba dieet, pero nunca ta un liña corecto. Of esey ta e contesta, pa tur hende ta diferente. Pero den mi caso, ora mi haya nan, mi ta weten cu si mi por duna nan un poco confiansa cu, hey, Bo por train, pasobra nan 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 ta yega un momento ku nan ta bisa pasobra mi ta sirbi pa nada. Mi mi bai kana for mi ta haña doló, mi bai sinti mi ta haña doló. Entonces mi no ta bai hasi nada. Anto nan ta kere ta bai hasi pió. En kambio nos sa ku movement semper ta drecha kualkier kondishon. Anto ora si mi por haña nan pa pa bai den nos ta hasi un programa di kuarenta minüt, tres bia pa siman, si mi por Pero haña. kiko nan ta hasi den e kuarenta minüt? Kon Si mi exercise. mahisa. Dus dus Pero like. Resistance exercise, nos nos tin un programa ku nos ta kubri full e kurpa, dus e ta e ta un circuit systeem, dus bo ta bai un minuut i mei riba diferente aparatonan. Resistance exercises i cardio. E ta light, e no ta pisa, e no ta peso pisa, e ta e ta hydraulic system, dus ta haña ku e pashènt di ora ta move. So bo bo stimu mas mas bo sinta i bo konsentrá, ey mi tin doló, mi ta move. Bo ta bira mas konsiente. Once you're moving, ey, ta doló, pero mi ta moviendo. Dus e e tin un un psicologisch effect kuné. Juist. Anto esei bo ke purba mustra nan ku ey, bo bida no a kaba, bo ta biba kuné en bo por exercise. Bo por bo por hasi bo Pero kalidat di bo bida mester mihó. sa kiko den exercise Exactly. tambe. Si, bo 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 mester tin un guia. I ku hende ku por komprendé bisa ok, e ta un proseso, i e ta un proseso ku nos ta manda bisa e palabra bo tin un siña biba kuné. Awa no ta un solushon den sentido lama Tambe. pul, swimming pool, si nan lo yuda nan tambe? E ta dispensa si ora bo no ta kargando e peso di e kurpa, e spirnan tambe. Si, esei esei ta e situashon, pasobra bo no sa e kousa, e kousa no ta no ta e e e e spirnan ta fasioso, e peso no, e ta gewoon un hypersensitivity. Any movement will be good. Pero nos conoce nos na Aruba, nos tin laman, pero nos no gusta bay laman. Osea, ora bo ta na Hulanda, bo tur hende ke bay laman. Ora, pero ora nos ta aki bou, cu nos tin e facilidad, nos no ta bay. No, pa mi bay muha, pa mi mester renta auto, nan ta bay. Pero yes, movecion ta e, pa mi e ta, e ta key hunto cu e, e parti psicologico, hunto Y cu. nutricion tambe. Y nutricion. Pa mi, tur e cosnan ki ta. Hypothetically, pa algun hende nutricion ta yuda pasobra psicologicamente nan ta bezig cune, pa otro nan ta haci nada. Pasobra no tin un un protocol precies ainda. Nos tur ta bezig pa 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 Sa yuda e con pa deal pashent cune. y nos sa, nos sa cu cu come corecto ta yuda hopi condicion. Bo sa, bo come mucho junk food, bo sa bo ta bay e problema. I no solamente dor di esei, otro kono ku ta bai hasi esei pió. Ta so bo por haña doló di bariga, bo Pero situashon ta esei bira mi pió. kier bisa bo, e komementu tòg tambe ta un ròl ke men bo Heel mester. importante. Pasobra un ratu pasá Mane Glena papia tambe riba bo no por kome kono por ehèmpel ku ta pro inflamashon. Klaro. Junk food ta pro Exactly, inflamashon. exactly. E E ta bira kolesteròl ku bo kai menshoná, pero Sí. tur esakinan ta hasi el e worst ora ta hasi kondishon pió. Definitif. Pasobra bo tin un kondishon kaba ku bo ta hypersensitive. Bo ta bin haña otro dolornan erbij, dus lokual ku bo sinti ta bira pió ainda. Dus no solamente bo tin bai deal ku e fibromialgia, pero e kondishon ku bo bo a krea ku ta inflamá mas. Dus definitif kuminda tin te maken pa pa yuda bo pa ease up e situashon tiki. Kense tambe bo mester ta konsiente di dje. Definitivamente, definitivamente. Mester kambia full pa un healthy lifestyle. Exacto. Wak, nos mas nos a bin komprondé ku un healthy lifestyle, kome korekto, Ta yuda hopi kondishon. Osea, nos a bin komprendé ku manera diabétiko, hopi di kos ki djis kambia bo bo diet ta hasi un diferensia grandi. I i i i mai nos ta pensa ku e ta un inflamashon òf un hypersensitivity, dus si bo por ease up esei riba e kurpa, ku e kurpa no tin ku brinka ku e koe, e por yuda bo, si, definitif. Ta sinti ku ora ku pashènt a pone tur e kos aki in place, nan ta haya un mehorashon tòg? Òf ta sinti un alivio? Sí, bo sa jammer genoeg hopi bia e pashentnan ku fibromialgia no ta keda muchu largo ku bo. Bo sa, nan bo ta bini, bo ta trata nan un poko, then they're gone. Pasobra nan ta deal ku hopi otro stress ku riba nan ku nan ta bisa, ya, mi a bai nan e no yuda hopi, pero hopi bia ta un proseso largo. Anto pa bo por splika un persona, hey, un ehersisio no ta por yuda bo den dos siman, ni den seis luna, pero e por yuda bo den dos aña. Bo calidad di bida Y bo mas bai dilanti. consistent bo ta ta mihó, no? Exactamente. Dus e e e e lucha ta keda bia pa pa convence e persona cu ta sufri di dje cu it's a process. Pasobra nan ta yega bisa, ey, mi tin esaki. Y vooral bo ta yega cu cu nan ta bin frustra, bo sa kico mi tin fibromialgia? Mi di, ya, kisei ke men. E e henter mi curpa ta, nan mes no sa No. kiko ta. Dus con bo ta bay trata algo cu bo mes no ta comprende. Dus prome e prome step ta Let understand kiko bo tin, let understand kiko bo por hasi p'e, and then it's a process. Sí, y bo mester ta consistente awor. Hopi consistente, pasobra e no ta un kos ku ta bai, e no ta un kos ku ta kura. No. E ta un kos ku bo ta nan ta bisa biba kuné, e no ta tussen je oor, e ta un realidat, gewoon bo tin ku wak kon e tratamentu pa bo lo yuda. Ta suitable pa bo, claro, pasobra tur hende ta diferente. Asina ta. Y esey ta e lucha pasobra tur ta interprete diferente. Si bo wak den e literatura, e problema mas grandi ta cu no tin un modus cu tur ta sinti mesco. Un ta sinti mas esaki, otro ta sinti menos esey. Dus e ta hopi fluctuarend. E ta moeilijk, e ta moeilijk. E ta un condicion moeilijk. Pero atrobe, bo tin cu busca drechi di bo salud. Bo tin cu bai haci bo testnan pa cuminsa, bo tin cu bai pa haya bo evaluacion, bo tin cu bai pa bai cambia full bo lifestyle. Yega por ehempel segun Renato cu por yuda bo, ya tin hopi aña, Renato como 30 aña experiencia na Aruba, akinan y afo. Bo lo haci mi bieu. Anto, no, e no ta bieu, e ta experiencia, pero e tin hopi aña ta tratando cu pashentnan cu a worde diagnostica cu esaki caba, cu e sa con pa yuda bo pa pone con aki in place. Pero keda biba sera of sigui wanta doló no ta keda ta un opshon. I un hende no merese biba asina tampoko. 100% ku bo, 100%. Bo tin bo tin hopi toolsnan awendia ku bo por usa. Nos nos ta hopi mas avansá ku 30 aña pasá. Korekto. Tin hopi kosnan ku bo por wòrdu hasi, tin tin ayuda efonan. Hopi bia e sistema ta ta traag promé ku bo yega na ayuda, pero bo tin ku buska pa bo mes tambe bai dilanti. I programanan asina aki ta konsientisá E persona ku bèrdat tin ayuda efo. Renato hopi danki pa kompañá nos awe den edishon spesial aki nan. Hopi kontento ku awe nos ta tin hopi eksperto den kas terapeut i tur esnan ku ta kompañá nos den un edishon kaminda ku kisas hopi no a tende di enfermedat akinan. E ta eksistí, bo tende kaba, e no ta un storia, bo no a fabul'é, bo no a trah'ele den bo kabes, e no ta in your mind, e ta e realidat. Aki rato ora nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Sumamente interesante e tópiko ku nos ta kombersá awe. Hopi nos ta siña for di tur ángulo pa asina ki nos por trese e konsiensia den nos komunidat pa nos sa un poko mas leu i esan ku kisas manera ku den vários di e kombersashonnan ku nos por a tende hendenan ku kisas nan no sa mes ku nan tin esei. Ta bon pa bo bai bo dòkter di kas i buska informashon i asina ki bo ta haña sa. Nos tur tin esaki awe, mayan ku Dios ke, dia 12 di mei, ta dia internashonal di e situashon aki di fibromialgia. E ta bin dor di Florence, Florence Nightingale, dor di dje e motivashon aki a kuminsá i el a bira un dia internashonal i nos tin ku rekonosé esaki. Pa mi ta un placer di conversa cu un gran persona, un gran amiga di hopi aña y contento di a wak despues di asina hopi aña tambe, Julienne Schwengle. Con ta Julienne? Bon, bon dia Ivantje, bon dia televidentenan. Ya nos ta pa bo mesa elabora un tiki riba e topico aki cu ta algo no mucho conoci pa hopi hende na Aruba. Papiando di berdad, pa tur e añanan cu mi conoce bo, hamas y nunca mi por a pensa cu Julian lo ta pasando den e tipo di situacion aki. Laga nos bai bek. Cuanto tempo caba? Bo sa, mi no por bisa cu exactitud cuanto aña, pero si mi sa cu pa hopi tempo caba mi tabata sufri di dolornan. E ma pone bo ta sinta, bo ta lanta, e doló t'ei na trabou, bo pensa trapi, subi, baha, òf diferente aktividatnan ku ta duna bo doló. Ami tabata haya un doló akut den mi schouderbladnan ku bo ta sinti meskos ku nan ta, bo sa, squeeze, hink'é, squeeze, asina. Anto nunka mi no tabata tin e pakiko, bo a komprondé? Mi a haya hangua den dje. Pero e Ora bo haya angua, mi ta kere no zomaar ta un dokter duna bo, Sí, korekto. Pero e dokter no tabata tin? No, e tempo ei e dokter no tabata por a, mi no a wòrdu diagnostiká ainda, no tabata sa ku ta esei presis mi tin. Djis un yudansa pa e doló Mi tabata haya. Ya, asina el a sigui te hasta mai un bijnaam. Dor di dan ta bisa mi ta keha hopi ku doló. Nan a kuminsá yama mi Dolores, paso nan no tin, bo no ta haya empatia ni di bo kolega, ni di hefe, te hasta bo famianan por laga bo na kaya. Anto esei ta hasiele e e karga e malesa un tiki mas duru pa bo, pasobra e preshon, e strès, e e impotensia ku bo ta sinti, pasobra bo tin doló, bo kier pa nan yuda bo, pa nan komprondé bo i esei no ta pasa. Nos por a skucha esaki den diferente di e invitadonan ku tabata kinan i nos a tendé di dòkter, nos a tendé bo di chiropractic ku hende ta kana rònt ku e doló. Pero niun hende no ta kompatibel. Niun hende no ta tin e empatia ei ku e doló ku bo tin i mesora ta pone un stèmpel robes. Korekto. Dus abo mester a deal ku esaki. Hopi pisá, pero nos Ki ta e doló mas pisá ku abo tin òf ku abo ta pasa den? So kada hende ta dis, mi a komprendé, kada hende ta sinti diferente. Esei ta korekto. Ami mas tantu e ta lokalisá ariba, dus den mi den mi lomba, den mi schouderblad i hopi doló di kabes ami. Masha hopi doló di kabes. Antes mi por habri un un bòter trankil. Awendia pa mi habri un bòter, tapadera di un bòter, e ta hopi moeilijk. Bo ta pèrdè, mi a pèrdè forsa. En mi no ta sinti ku mi ta manera antes. E trabou di kas ta bira mas pisá. Ni mi te hasta para kushiná òf bai hasi kompras ta kousa bo dolor. I ora bo ta pidi yudansa, bo no ta haya koperashon manera ku lo bo ta deseá di haya pa yuda bo, bo sa, pa kalma bo dolónan. Imaginá bo ku ni riba un kama normal mi por drumi. Mi tin ku drumi den un recliner pa dependé e posishon kon e doló ta pa mi por akomodá mi mes, pa mi por purba drumi. Asina. I ku medikamentonan lógiko. Awor e parti aki, bo sa, mi a bai gewoon leu den tur e situacion pasobra ora bo a bisa cu hopi hende ta wak bo, bo ta bay supermercado. Mi a experiencia. Mi a experiencia e tempo di mi malesa cu ta tin, mi mester haci compra, pero mi mester sak pa mi busque, bon, anto mi no por a lanta bek. Y te awe. e ta dificil. Correcto. Pero hende ta, hey Juan, ke pasa bo? Mi ke mi homber young, mane bo. Bo sa e reaccionnan di biaha cu no ta di biaha pone un stempel riba Y esaki. esey ta frustra bo y e ta duna bo mas stress. Exacto. Mi conoce bo tambe como un persona cu ta canta. Si. E henter e situacion aki a molestia bo pa cantamento? Berdad bisa el a stroba full mi bida social. Dus ya bo no tin gana di sali mas, bo no tin gana di parti dumei na nada mas. E dor di e doló, bam pone mi ta bisa, mi ta compromete mi mes, ok, awe mi ta bai. Bo bo ta bin awe? Si, mi ta bin. Pero ora ku e momento ta yegando, bo no bo bo tin ku laga hende na kaya. Ya, lógiko bo ta zeg af na tempu, pero bo kurpa no ta koperá ku bo. Tin ora mi ta hasi un esfuerso pa bo tòg bo por, pero e dol e konsekuensia despues ta mas grandi pa mi mes. Dus mas grandi bo strès ta, bo estresá bo mes òf pasobra mi mes mester a zoek uit dus dikon e doló ta bin, unda e ta bin. Dus anto mi a bin Erachter ku ta ora ku mi tin stress òf tensi òf hasi kosnan di mas, ta ora ku e dolónan ta ègt sakudí bo. Bo tin un trabou awor aki? Sí, mi ta un ámtenar. Bo ta un ámtenar. I na trabou kon nan ta atendé ku bo? P'esei mi ta bisa bo na trabou nan ta ta yama mi Dolores. Pasobra nan no ta komprondé e pa nan ta djis mi ta keha, mi ta gusta keha. I nan no sa di e dolor. Te awo mi ta purba tur dia di nobo papia, splika. Te asta mi mester a bai ku mi dokterstukken, dus mi medische, pa mi por a mustra nan, laga nan wak e, asina pa nos papia. Pasobra eigenlijk mi a haya advies di psichiater, di psicoloog, di diferente personanan profesional cu mi tin cu sali fe di unda mi ta traha. Pero nan no tabata honra esey. Anto kico esey ta haci? E ta haci bira erger cada dia. Pasobra bo stress, bo tension, disi lanta mainta sa cu bo tin cu bay e lugar ey, ta un stress enorme. Pero awo poco poco nan a cuminsa Comprende cu no ta, no ta, no ta wega bo purba ta di ta. yuda mi, si, correcto. Ok, esey ta hopi bon si ta yega asina. Dus si nos por resumi un rato, kico ta e reto mas grandi pa bo na e momento aki, tanto fisico, emocional y y con nan den bo den bo famia, kico ta e reto pa bo na e momento aki? E reto ta Ku ku pa e hendenan kuminsá wak e pa tin mas empatia pa ku e pashèntnan foral ami ta pasa den tur dia. Pues mi famia no ta komprondé, na trabou nan no ta komprondé, den públiko nan no ta komprondé. Anto pa mi esei ta e reto mas grandi dus pa e e konsientisá e hendenan pa asina nan por tin mas empatia pa e pashèntnan ku ta sufri di esaki y ya y purba biba cu mi limitenan si mi ta tumando. Bo tin un bunita mensahe sigur pa pa esnan cu no ke papia tin hendenan cu ta keda sufri nan dolornan so. Bo no por esey ta imposibel bo tin cu busca un manera bo tin cu cuminsa na bay bo huisdokter pa e cuminsa papia pa nan bay atras pa manda bo specialista pa diagnostique Pa wak tratamentonan ku ta bon pa bo, ami mes ta riba un wachtlijst di un aña. Pa? Pa e specialista reumatólogo. Un aña? Un aña. I awor akinan mi ta wardando e verwijsbrief pa mi bai e neurólogo pa pijnbestrijding. Ke men esei trobe ta bolbe bira E un wardamento. medicamentonan a kuminsá daña mi stoma, mi sistema. Dus bo ta perde peso, bo ta. Awe meinta nos a papia ku Soraya Vallejo ku ta Mi huisdokter. Kon el a bai ku bo den esaki? Hopi bon. E ta ègt un steun pa mi den tur momento. Dus mi ta wish pa tur hende por tin un dòkter manera manera dòkter Vallejo. Bo sa, mi tende di otro ku E por hiba bo na un momento cu bo ta bisa bo no kier sigui. Sí, corecto. E ta djis un switch, on and off. P'e motibo ei, ami ta bou tratamentonan respaldo, mi no tin berguensa pa bisa. Paso e e bo ta yega na un punto ku bo ta bisa pakiko sigui biba. E ta pone mi bira un tiki emoshonal papia asina, pero bo ta puntra bo mes tin ora. Pakiko sigui biba asina? E vooral ora hendenan ta duna bo e e no ta komprondé bo. I nan ta nan no ta empatia, no tin empatia, anto Korekto. fásil pa trobe man biolé bis'é, bo ta punta dede, pero mañan kiko tin pa bo, bo no sa nunka. Eksakto. E asina e bida ta. Julian, nos sa ke ta fasioso, e ta un tiki moeilijk tin biaha pa papia di e temanan aki, pero esaki ta hasi nos duru. I pone Dios dilanti. Semper. Pone Dios dilanti. Bo tin bo mensahe ku bo kier a kompartí ku nos promé ku nos sera? Sí, mi ta konsehá tur hende ku por ta ta sospechá ku nan tin algu asina pa bai na huisarts buska nan dus pa nan wòrdu diagnostiká si ta esei òf nò, pasobra tin hopi konan ku ta kasi meskos pero ku no ta meskos. I tambe pidi e pueblo di Aruba pa tin hopi empatia pa e pashèntnan, pa e personanan ku ta sufri di esaki. Pasobra e ta algu hopi real. Bo no ta wak e fysiek, maybe, tin hende si, tin hende no, pero e t'ei, e t'ei. Julian, hopi hopi danki pa kompartí esaki ku nos. No, I forsa, danki. Dios dilanti. Danki. Nos ta bai den un pausa i nos ta bek djis aki ku otro invitado. Pa awe esaki tabata tur, kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Ta bai clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion social Awe Fibromialgia cu nos ta hopi contento cu tur e expertonan cu ta ta awe hunto cu nos, esnan cu a sufri y ta sufriendo ainda di e enfermedad aki nan ta biba cu nele. Pero atrobe manera nos a scucha un rato pasa e ta algo cu bo tin cu haci bo testnan pa bo tin un resultado tambe cu ta comproba cu esaki ta locual bo ta sufriendo y djenanan bo tin cu cambia lifestyle manera cu ya caba dokter splica un rato pasa Renato tambe E chiropractor a splica tambe kico ta locual cu nan ta conseha, pero paso te ainda bo tin cu siña biba cu nele, pero no ta imposibel si pa bo por tin un bida unda bo ta mitiga ki dolornan, osea dolornan ta parti fuerte den esaki y no ta tur hende ta haye mesun cos, corda esey. I no ta algu ku bo a inventá, e ta eksistí, e ta un enfermedat. Awe nos ta kombersá ku Minushi, i awe Minushi tin otro pèchi bistí, i nos ta kontentu ku Minushi tambe ta kompañá nos den e edishon spesial aki. Na Minu, hopi, hopi danki pa ta den nos edishon. Felis mainta. Bon dia. Konta mi di di bo banda, Minush, den nos edishon spesial awe. Kon abo tambe ta un ròl importante den e tema di awe? Oké. En principe, hopi hende ta kere ku mi ta hasiendo breastfeeding so, pero no ta bèrdat. Mi estudio promé tabata ergoterapie, dus terapia okupashonal. Anto den esei mi tabata traha na Hulanda, anto mi tabata parti di e team médiko di reuma. Anto den e parti ei, e kategoria ei, e fibromialgia tambe ta kai bou dje. Dus asina ami a ami a begeleid Basta pashènt den esaki pasobra ku kiko nos ke logra ku ergoterapie e meta ta pa un persona por ta mas independiente den su bida diario, dus na kas, na trabou i fuera di trabou ku su hòbisnan, pero den un forma ku ta veilig, dus sigur, ku un persona tin ménos dolor i na unda ku bo por percura pa e por keda mas independent posibel. Dus e independencia di un persona ta esencial. Anto kico bo ta wak cu pashentnan cu tin, personanan cu tin fibromialgia, cu nan por wordo, como ta bisa, stroba den biba e manera cu nan tawata ta prome cu nan a haya e malesa. Dus e ora nos ta bin, nos ta bay haci ful un un bay berigua kico pa nan ta importante, pasobra cu nos ta bay traha riba e parti di energia, dus con bo por deal cu bo energia, bo balans di dia, con bo por haciele cu bo no ta overdo it, ban bisa awe mi ta sinti bon, mi ta haci hopi cos awe, anto mayan mi ta mi ta keda sin sirbi pa un par di dia, pero con bo por bay om cu bo energia pa dia, con bo por haci uso di adaptacionnan pa yuda haci un actividad mas facil. Semper mi ta mi ta duna e voorbeeld ora cu mi ta puntra un persona habri un bleki pa mi, no, un bleki di di whatever, anto nan ta mustra mi con nan ta habié, nan ta habié na man, anto mi ta bisa nan, ami mes cu no tin fibromialgia ta of reuma ta usa un electrisch, pakico mi ta bay gasta tur mi jointsnan di mi man ta haya doló pa habri un bleki, siendo ku tin algo otro ku pa hasiel e fásil, zup, kla, bo ta kita e tapa i bo tin lokual ku bo mester. Pero bo ta wak, mi ta mi ta purba deal tambe ku e echo ku e akseptashon di hasi uso di maneranan mas fásil, pasobra ku e ta oké. Nos tin ku wak pa abo por tin bo bo dia fe mainta te anochi bon gecovered di actividadnan cu e ta bay bon. Dus esey ta eigenlijk e e locual cu nos como ergoterapie ta purba nifica pa personanan cu tin fibromialgia den e caso aki. I i tur ta diferente no? Mi no nota tur hende e grado por ehempel di dolor i tambe acompaña por ta cu inflamacion, desequilibrio, balance. E parti di proceso pa drumimento cu kisas bo no ta logrele. Tin otronan ta haya un henter un dia dolor, otronan tres, cuater dia di dolor. Tur ta diferente. Y y tur bo bo no por trata mesun cos, pero si por hiba, manera nos papia rato pasa, bo por tin un schedule di actividadnan cu bo tin cu realisa pa asina bo por siña biba cu nele. Nos no ta bisa cu bo tin cu acept'el e manera e ta, pero tanten cu eseinan ta cona in place pa bo usa, pa bo bida por continua normal, you have to do it, bo mester haci'el. Corecto, y pa yega enan, nos ta, mi ta gusta haci sa, mi ta, mi ta yam'el e ocho ocho ocho, mi ta bisa ocho ora bo ta drumi, ocho ora bo ta traha y ocho ora bo ta enjoy life, right? Pero nos ta wak hopi biaha cu personanan ta biba pa traha. Pero eigenlijk bo ta traha pa biba. Dus bo mester haya e balans. Dus mi ta hasi tambe full e energieverdeling. Nan tin ku houd bij lists kiko nan ta hasi, kon nan ta sinti nan mes, kiko nos por kambia, kon nos por kambi'ele. Kisas aktividatnan dividí nan en bes di hasi un aktividat grandi. A nos mes, si mi bai chapi kura, kuater ora trai otro sin break, kere mi, mañan mi ta funshoná, mi tin doló tur kaminda. Pero si mi a chapi. Ban bisa un 20 minuut, tuma un break chikito, bolbe bai, bo ta houdt e vol mas largo. Dus e ta, bo tin cu siña biba den un otro forma. Anto tur e personanan aki, wanneer bo ta bisa tur persona ta diferente, pero nan tin cu siña reconoce nan curpa, sa kico nan por y vooral kico nan no por y mas ainda con nan por haciel riba un otro manera. Un ehempel, si bo sa cu bo tin un actividad grandi pa haci na trabou, bo sa tin un planning di un dia misa kico, bo por scoge mainta pa baña para, pero si bo tin hopi last di bo pianan, bo por scoge tambe pa bay sinta e momento ey. Kico bo a gana, e tiki energia cu bo a gana eynan door di sinta, bo por uzele pa aki un rato, ora cu bo tin cu traha, cu bo mester a para un tiki mas largo pa e motibo ey. Dus bo tin cu switch. Anto esey ta algo hopi, ya, e mester bira bo, bo, bo lifestyle. E ta eigenlijk bo ta cambia bo lifestyle. Y door di acepta, door di cambio y door cu full bo famia tur sa y nan por yuda bo tambe cu actividadnan fisico mas pisa, por ehempel, bo ta haya cu e persona ta keda parti di e famia y su bida ta No ta bay exclui un ele. tiki, un tiki miho cu probablemente menos dolor. Pasobra esey nos kier, pa bo por haci mas, pa bo ta menos cansa. E drumimento tambe ta algo hopi importante. Tin, por ehempel, hasta hulpmiddelen, dus adaptacionnan na cas, por ehempel pa drumi, ta existi e kleedjenan cu ta mas pisa. Door cu nan tin overprikkeling tambe, e kleedjenan pisa por haci cu nan por relax un stage mas diep. Un manera cu nan por lanta mainta un tiki mas menos cansá. Dus tin hopi cos cu nos por yuda y mescos cu Renato awor e a papia di e parti di e chiropractor, bo tin e parti di dietista, bo tin e parti di e comemento, bo tin e parti di e fisioterapia, pero mi ta kere cu personanan mester sa cu nan por yega na cierto terapianan tambe y den mi caso e no ta wordo cubri, pero si un persona kier sa mas y tambe por ehempel pa no perde trabou, Como ta haci bo trabou? Ami ta specialisa tambe, mi ta arbeidsdeskundige, mi a traha na SVB hopi tempo pasa, pero pa yuda reintegra personanan na trabou. Y kisas na trabou bo por traha cu un pen mas diki, bo por traha cu un otro keyboard, un otro mouse, bo por traha cu, bo mester traha bepaalde werkhoogtes. Tur hende, si bo wak anos mes, tin biaha bo ta wak hende ta bureau ta halto bo ta scribi asina aki, no, esaki ta hopi. Pisá pa bo schoudersnan. Bo mester traha den bo werkvlak, dus bo haltura, bo pianan mester ta bon gesteund, bo mester tin un stoel adekuá. Dus tur esei tambe mi ta hasi, mi ta yuda mamanan, mi ke bisa mamanan, awor mi no ta den borstvoeding, pero mi ke mi ke yuda personanan ku ta sufri di fibromialgia pa yuda ku nan por yuda nan mes. Anto nan ta keda ku dianan mas difísil ku otro, pero no Ami ta yama nan, nos, ami ta yama mi mes mes easy. Purba hasi bo mes mas floho posibel pa hasi uso di mas oportunidat ku por hasi bo bo aktividatnan mas fásil pa bo ergonomia ta optimal pa asina bo por funshoná mihó. Pasobra niun hende ta akseptá bo bisa, ah mi tin fibromialgia mi por. No, paki bo por? Hende no ta akseptá ku abo tin'é. Pero pa e persona ku tin'é e ta hopi mas erg. Dus nos tin ku wak ku nos por haya un win-win situation pa kada un riba su field unda ku e ta haya e importancia. I vooral pa mi importante ta tambe meneer ku trabou ta komprondé i ta rekonosé ku e persona tin fibromialgia i ku e ta yud'é i no hasié mas pisá p'e. Pasobra esei tambe ta otro kos ora nos ta papia di un enfermedat mester tum'é na serio, shon. Esei ta algu ku mi ta bisa Bo no sa, pasobra mi ta imaginá ku bo no por komprondé e dolor di kada persona, esei ta diferente. Pero ningun dolor no ta agradabel, shon. Anto ora persona ku ta na pie trabou ta bisa bo, mi no por, mi tin hopi doló. Duna, mi ta bisa atrobe, un poko kompashon, compassion, pasobra e persona ei ta sufriendo algu ku abo no sa di dje, bo no ta komprondé. Bo tin, anos ta usa e pain stage, bo por bisa, semper mi ta puntra cuanto dolor bo tin, di cero, djes ta esun mas halto. Y na momento cu bo ta riba cinco, mi ta haya cu nos mester busca algo pa purba bah'é. Tin biaha bo no por keda sin doló. Hende ta siña biba ku doló. Pero e ta hasi un diferensia si si bo doló ta shete òf si bo doló ta tres òf kuater. Dus esei ta algu ku tambe mi ta wak ku personanan ta fòrsa nan mes pa hasi di mas ku nan no por, ku nos tin ku wak ku nos por hasié den otro forma. Pero e doló ta algu ku nos mester respetá, nan no ta over, nan no ta eksagerá, nan no ta overdrijf, pero sí nos tin ku wak e balans semper na kas, drumi i bo kos leuknan ku bo ta haya un, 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 komo ta bisa, e mester ta ekilibrá pa henter dia, pa nan por funshoná unda ku ta. Minus, hopi danki awe pa kompañá nos tambe den e parti kinana di trese mas informashon, di trese tipsnan balioso, di yuda esnan ku ta sufri di e malesa kinana pa sa ku nan no ta nan so. Un ratu pasá nos ta skucha esnan ku ta biba kuné, ku tine te awe, e ta hopi emoshonal pa nan pasobra bo sa, mi ta bolbe menshoná esaki, ami un tiki doló so ku mi tin, Tin ora e ta bo ta bisa bo no bo ta soport'é. Imaginá bo e grado di nan ku ta hay'el te na dies òf mas plus ku nan tin ku sufri kuné, biba kuné henter nan bida largu. Anto ku hopi bes e komprenshon ku bo ta pidi no ta solamente di bo famia pero asta di bo trabou i di komunidat pa rekonosé ora un persona ta biba ku esaki i e no ta un fabel story, nan no a krea den nan kabes, e ta eksistí i atrobe nos tur huntu por yuda e persona aki pa suavisá su doló dor di no trapa riba nan i hasi mal kosnan, mi ta bisa atrobe ku nan, mi ta papiando esaki den e terminologia di trabou mas tantu i asta un poko pa famianan tambe ku hopi bes ta bisa ah no esei ta inventá. No ta invento, fibromialgia no ta un invento, e ta e realidad. Minosh, hopi hopi danki pa compaña nos den e edicion especial Di nada. akinan. Pa ora aki e bon conseho, aki rato nos ta back cu bo den e edicion especial akinan. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Contento di ta hunto cu boso ya caba den e parti final. Awe nos por a conversa y siña hopi mas kico ta fibromialgia. Sumamente interesante y mi kier pa bo pone atencion. Nos haña chance trobe papia cu e persona cu a dicidi di lanta para bisa bo sa. Kombersando ku Lisette un rato pasá, Lisette a bisa mi, Ivan, m'a pone riba vraag en antwoord. Wak ken na Aruba ta pasando den esaki i no ta hañando kontesta. I asina el a bin haña un kantidat ku tin biaha bo mi ta keda sorprendí, Xiomara, ku tin asina tantu hende ta kanando rònt i bo nunka tende ègt di esaki. Bo sa loke Renato tambe konta ku ántes bo ta ta haya dòkter Jaime Falconi ta ta dil ku esaki pero nan ta ta wòrdu misdiagnosed. Ke men bo bai way back 30 aña pasá hopi di nan nan no ta ta sa mes ki pa hasi ku nan. Anto por ehèmpel den terapeut mes kiko pa duna nan. Anto e ta bira algo bo ta bisa fastioso Ivan pasobra un hende mi ta bolbe menshona ku un tiki doló kaba bo ta sinti bo ongemak. Imagina bo ku hopi doló anto ful e resto di bo kurpa di bo nek bai abou anto bo ta bo ta keda kansa di wanta tantu doló Ivan di bo no por drumi bon bo no por hasi kasi nada e no ta bida. Anto mas ainda ora ku bo tin ku splika hende ku E no ta den mi kabes, mi no a invent'é, mi tin hopi doló i mi no por funshoná optimalmente. E ta algu ku awe mi ta duna Lisette danki pa trese dilanti. E ta ta un momento hopi emoshonal pa Lisette, pa Glenn, pa tur esnan ku a bini konta ku nan ta biba kuné, nan tinele i ke no tabata fásil. Pero manera mi ta menshoná algu hopi importante, Ivan, ora ku nos ta trese tipo di edishon asina kinan ta pa eduká, pa nos tur huntu por siña, pa nos tur huntu tin aseptashon pa tipo di enfermedatnan kinan. Pa nos habri porta pa nan i no sera porta pa nan, Ivan. Exactamente. Lisette, bo ke comparti e sentimentonan awe despues di un programa cu ba yuda nos trece esaki na luz di dia? Sigur, danki un bes mas. No facil e no ta, sigur cu si. E ta algo, ma mi ta bisa patras di camera e lagrimanan ta keda keda bay paso bo ta reconoce y ya. Hopi difícil, e ta hopi difícil, pero bo ta hou bo mes sterk, no? Bo ta keda fuerte. Pakiko bo ta keda fuerte? Bo ta keda fuerte pa komunidat. Bo ta keda fuerte den bista di komunidat. Anto, i esei trobe ta un un guera ku bo tin ku bo doló i ku bo ku bo forsa. Anto nan tin ku ta un kombinashon pa bo por funshoná. I mas ainda Ivan ora ku bo tin ku konvensé hende di loke bo tin. Pasobra no ta algo konosí i ni popular. I nos a papia i a kombersá ku diferente di nan di persona invitá tambe ku bo tini anto bo ke bo no ke papia. Bo no ke konta niun hende pasobra ta bo problema. Bo ke hasiel na ningun hende pa otro hende mal interpretá i e bira un algo ku bo no kier. Pero bo tin ku sali kombersá. Korektamente. Den mi, den modo ku ami ta wak, bo no kier papia pasobra bo ta kansá di splika ku bo tin doló i nan no ta wak. Dos, pasi kiko mi tin ku konta, nan ta bisa de vuile was buiten hangen. Dus bo ta bisa konta mi situashon, pakiko bo mester sa kiko mi ta pasa den. Tambe ku ta importante ta nan no ta komprondé mi tòg. Dus bo ta bringando ku e. Internamente. Juist, bo ta bringando, lanta mainta bo ta bringa kunele i bo ta bai drumi kuné. I bo sa kiko e kos pa hopi hende ta pensa, ai pero bebe pili doló no ta kla. Ma ne kos ku e pili doló ta pas'é, e no ta asha. Nos ta kai papia di grado dies di doló ku hopi biaha bo tin ku bebe pilonan asina fuerte ku mi a bisa, no Ivan? Pilonan ku gradonan hopi manera morfin di doló tin un porcentahe hopi halto pa para bo kurason. Ke men riba dje bo ta bebe algo pa pasa bo doló pero bo no sa si esei tambe t'e. Anto e ta hopi miedo, hopi doló, hopi kos den un solo emoshon. I p'esei mi ta komprende ku nan emoshon ta halto, pasobra no ta nada agradabel, no ta nada agradabel. Lisette, promé ku nos sera, bo a start algo ku mi ta kontento ku bo a hasié. I awor kiko ta next? Bueno, mi ta bisa, bueno, e diferencia cu ami tin ta cu mi a biba na Hulanda cu fibromiologie, cual cu ta horrible, dus ta un bida hopi baña cu awa cayente, drumi bou deken, esey tabata mi bida, anto akinan na Aruba mi a sinti cu mi por biba cu mi fibromiologie, mi por sinti cu mi por baila cu mi fibromiologie, Mi ta sinti ku por mas ku fibromialgia aki na Aruba. Anto a base di esei mi ta deseá pa esnan ku manera Xiomara ta bisa, manera ku abo tambe ta bisa, ey si bo ta sinti ku mi kier papia, boso ta libremente pa tuma kontakto ku mi ariba Facebook òf mi ta bisa yama nos mainta, nan ta duna bo number telefon di Lisette. I nos ta bai forma un grupo pa asina nos por uno papia di dje, wak si tin mas spesialistanan ku kier uni ku nos i despues tambe mi ta deseá ku nos por konsientisá i tambe pa nos por wak si nos por haya fondo pa yuda nos pa lokual no ta wòrdu kubrí den azv ku si nos por logra yuda un no, uno no, mi ta yuda kada persona logra bijvoorbeeld e e landamento ku nos mester guia, e ergoterapie ku nos mester terapie, e diferente kosnan ku nos tin mester ku no ta wòrdu kubrí pasobra nos no ta wòrdu skuchá, nos no ta wòrdu rekonosí, nos ta nos ta un grupo poni den un huki y manera nan ta bisa, nan ta bisa bekijk het maar, bo cuenta. Anto e cuenta ey ta birando realidad cu no, nos no ta lag'e, nos no ta keda den un huki mas, nos no ta keda sinta, pero nos ta lanta para pa pa nos mes. Claro cu si. Sigur, sigur. Y nos ta spera cu door di nos mainta tur esnan cu ta wak awe, Sa cu tin un support group ta warda abo join no pasobra esey ta bay bira un support group caminda cu ta busca tambe derecho no solamente como esnan cu ta sufriendo di fibromialgia pero tambe cu ta busca derechonan como pashent tambe cu esey ta hopi importante y splica y siña comunidad completo kico e enfermedad aki ta encera pa asina hunto nos por yuda tur esnan cu ta sufriendo di dje. Lisette hopi hopi danki. Hopi danki. Hopi forsa. Nos stay pa bo. Danki, masha danki mes. Bo tin praatgroep, ke men ta bira otro topiko pa papia di dje, ba krese aki na Aruba, sigui kuné dilanti i nos stay pa apoya bo. Danki, masha masha danki pa e espasio, danki pa di bèrdat nos mainta ta e motor tras di e praatgroep, i mi no kier a hinka praatgroep ku fibromiologia pasobra ta dos kos diferente, Dus e ora m'a lanta e fibromiologie a base di e forsa ku bosonan ta duna mi e motor pa mi por sigui. Asina mes. Semper. Xiomara, hopi danki. Hopi danki na bo great. tambe, na tur nos koleganan tambe. Nos kere invita bo djarason awo, nos tin otro programa spesial kaminda nos bay toka turno na ambulans. Aha, Mayan ku pasobra ta djeske ta siman. dia di fibromiologia, pone atenshon riba dje, dal algu bien ya kaba pa mustra ku bo tin e Bo support. support. I djarason nos ta topa bek pa un Pa siman edishon spesial. di ambulansa di konsientisashon ku tambe hopi aña largu nos mainta ta yuda nan trese e trabou bunita ku nan ta hasi eherse den nos komunidat. Eksaktamente. Tur kos bon, un bon siman i nos ta topa.